Hop. Fin de partie. Ça y est, c'est go les gars. Où tu veux, mais toi mets-toi en retrait que ça va tout à droite. Titi, ça va là. Putain, tu manges. Pas toi, je savais pas si ça allait me faire le bac ou pas. Ah ouais. Et là ça m'a pas touché mais je voyais toutes les billes me foncer dans la tête et ricocher sur une branche donc je me dis ah ouais. Ouais. Ça fait plus de bruit. Oh, ils sont là, ils sont là. À droite. Ah, je suis pas sûr, je sais pas si c'était quoi ce bruit. C'est moi qui me prends tout. Aïe aïe aïe. Mais c'est bon, moi je suis déjà out hein. Ah c'est bon. Vas-y, tu peux me tirer mec hein. Ouais, tu me tires et tu m'amènes vers toi. Ah bah trop tard.
Il m'a arrosé la gueule là. Bonne partie. Ah, c'est trop chaud. C'est nul. C'est bon? On est à out 1. Je peux retourner là-bas. Go! Quel salope. C'est bon, fin de partie? Non. Mais vous avez des armées? Respawn illimité, Benoît. Tu veux courir au drapeau? Non, t'appuies pas, ça va tomber. Attends, mais faut s'en arriver. Mais là, mais il est con lui. Il me pousse, c'est mongol. Tu m'as mis le cul dans l'eau, putain. Oh, c'est pas grave, c'est trop lourd. C'est ma force. Et là, j'ai tombé le truc, on était tous les deux. Il perd sa droite, il part sa gauche, ok? Vas-y, 2, 3. 1, 2, 3. Vas-y, 1. Ah non, non. T'appuies pas sur le truc, il tombe, on est mort, gros. À gauche, il est. Oh, sur ma réplique. Ça compte les tirs répliques ou pas? Ouais, c'est pas grave. Tu vas faire tomber le truc, gros. Ça compte les tirs répliques ou pas? Oh, je vais que me prendre des shoots répliques. Bon, personne répond, c'est que ça compte pas. Faut y aller, Nico. Vas-y, je te cours. Ça comptait ou pas les tirs répliques? Je m'en suis pris au moins 5 ou 6. J'ai rien dit, tant que c'était pas toi. Oh! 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 Go!
Vas-y, elle a plus de billes en plus. Mais fallait pas y tirer dessus. Elle avait plus de billes. Depuis tout à l'heure, elle tire à blanc. Allez. Vas-y. Ah! Oh putain! Oh, tu m'as sifflé l'oreille! Ah! Putain! Ah! M'a piqué celle-là! Vas-y, bon. Ah! Ah! J'ai coup de cœur. Oh putain, mais pousse-toi! C'est parti!